Está fuerte, ¿cierto? Fuerte esta cosa. Mirá cómo me leen los palos. Uy, uy. Todos los carros en el suelo. Por abajo, porque abajo hasta arriba está feo, ¿eh? No hace nada, ¿sabes? Toda la luz de verdad. Tirar la luz en rojo. Está buena. Sí, me le arruinó otra vez, mira. Más de tirar este me viento yo. Nada, mira. No se ve nada. Hijo de Dios nos guarde esta, vamos a parquear por ahí para que no se ve nada. Sí, para que no se ve nada. ¿Ah? Uy, santo de Israel, no se ve nada. Y aquí donde me meto. Uy, aquí me voy a meter. Mira, uy, qué bien está, mira. No, esto no está grabando ahorita. ¿Cómo me venía el carro, mira? ¿Cómo me venía el carro? Yo creo que quedé mal puesto. Vamos a poner de punta porque estoy de lado, no me puede dar vuelta. Me puede dar vueltas, ¿sí? De punta me puede dar vuelta. Ahorita voy a grabar. Mira que bueno, a mí yo no sé si pueden ver así. Qué barbaridad, tenía razón por esto, ¿no? Que si había un tornado. Está bien que me quede aquí porque me está allá afuera, allá en el freeway. Ya todos los carros están parqueados hasta allá. Desde que estamos acá ni no había estado así, ¿vale? Uy, mira qué. Vamos a montar aquí hasta que pase.
palo la señora que allá me enfrente. Tuvimos que mover ese palo de la calle porque se vino feo el tornado ayer. Como pueden ver allá enfrente, una sola tirazón. Es lo que el tornado dejó ayer que pasó la noche. Un tornado fuerte. Está apada la calle completamente. No, hombre, es palón también va. Palenque ese que se cayó ahí. Más para adentro, creo más. Estuvo fuerte el tornado ayer, miren. Ese palón estaba grandísimo y lo aventó todo por aquel lado. Aquí estaba este otro. Estaba bien altísimo y hizo pedazos.